Anya laki din! Kunakken ka nga agawid ka masapat agluto ka. Anya ti orasan? Ha? Hoy, Fidel! Ding-ding ganak! Maaw-awatam ti bagbagakan ka! So, sagsakit ti ulo kon ka. Sao ka, sao? Tapay, naumakan kanyak. Di na kon kayat. No kayat mo asumardengak asao, surutem amin dagiti bagakan ka. Saan asumrak di tamay sa alapayag mo, rumwar ijay bangir alapayag mo. Ay, awanan ti maibagak. Iso ano mabalin, sumardeng kan ngagsasao. Apay nga awan may bagam? Agsao ka, Fidel! Amok asaan ka nga umal! Amok nga ado ti may bagam! Ay, naapo aya. Paginanaanak man met. Tapay, adda siguro babaim ija opisina yu anya. Iso addi mo kayat adenggen dagiti bagbagakan ka. Asino ti babaim? Ha? Asino? Ay, susapo, ay, manyalagit din. Nagrigat na yati kasla armalay tingiwat ti misis na. Siya, kasla armalay tingiwat ko? Naumakan kanyak! Sumungbat ka! Sumungbat ka! Nagsapa ka mo tin nga umayag duty, paray. Kaya't ko nga minaliklikan ni misis ko, asao, pare. Nagsakit tila payag ko kan na. Anya laki din na kita misis anang iwat. Malas mo, taday ta klase ang misis, tinatumpo nga, paray. Wan nga rod, pare. Oh, naipalisinsyam ka din, bagbagam nga armalite mo. Panagpapalisinsyam man rin iti paldog, paray. Awan armalite ko, si Kamit, pare. Kanayon mo nga ibag nga da armalite mo, balayaw. Di kayat ko asawen, pare. Di ibagbagak nga armalite, kat awan sa bali no saan ani misis ko. Anya? Hey, ni misis mo gayam? Kunak ano paltog, paray. Wen, pare, ni misis ko. Kasla armalite nga agpaiso tingiwat ni misis ko, pare. Saan asumardeng asao. Kay, dayta ti pagparparikotam. Wen, pare, iso ti pagsaksakitan ti ulok. Ay kit bayam lang nga armaliten na ka ni misis mo, paray. Makaumamat nga rod. Kasano nga ta, nujakton matapelan ti unget ni bakit ko, kat madiswak. Ay, dayta ti delikado, paray. Si kapay mo nga rod a security guard, iti may reklamo, nagsipat iti asawa na. Iso nga rod, ajak kayat amapasamak dayta. Sapay dayto banbantayan to yung opisina. Opisina dagiti makunkuna, social worker. Dito yung agreklamo, dagiti abuso a misis. Ay na pare, narigat mo't no syakti umay ireklamo ni misis ko dito. Ay saus, dakila pa kay babainan paray. Iswalikli ka masaktan ni misis mo. Nay, mabit lang pare. At the message, naguni ka ti cellphone ko. Ay kung basahan mo paray. Nay, dangad pa iso. At the mensahe ni misis ko pare. Ne. Nagatidog mo ti message na iti cellphone ko. Ay saus. Kitam, ne. Ni, kaslamit tin nobila. Mabit lang pare, basaak man ti mensahe na. Ay saus, manunga oras mo nga basahan na ita mensahe na paray. Nagatidog. Ay, saan mat nga oras si Kamag? Kaya pa nag-reply mo pa nga Ay, wala. Kat no ti kayat na, kada saludsud na, kat adamit katukad na asungbat. Ay katagaramig ka mga rod ati sungbat, akasla ka ati dog iti nobela paray. Ne, nagre-ring ti cellphone ko Payman. Hello! Oy, hello ka, hello. Mangmangag kamat kay. Hello hello! Di kamit sumungsungbat. Siguro, adda sa bali akat chat mo. Iso adi na kayat asungbatan na niya. Bakit adak dito'y paradaan? Agawid akong. Siguradom adito'y balay ti pagawidam. Tama nga no sa bali abalay ti pagawidam. Ay, susapo, sa dino ko maabalay mo ti pagawidak. Kat ije balay ti babae ma. Hello! Bakit? Agawan-awan ti signal dito'y. Nakapoy ti signal dito'y paradaan. Hello, kunak! Tagkulitan na ya. Ito man langit. Maday ta. Agtal na ka matlangit.
Sungay na dap mo ti cellphone mo, tanda ka chat mo asabali a babae. Amok day ta nga istalyo a lalaki. Saan nak amamay saan si ka Fidel? Hoy! Apay asan ka ngagtagtagaray? Kasarsarita ka! Na, apay anaw nagtipang panunutam? Jay ka di babaem tipang panunutam, ha, Fidel? Aday bagbagam aya. Itayak pa'y asaw-asaw ditoy. Nagadun timbagak. Sa nga kilometraw dagiti imbagak ken ka. Ita, damagan nak iti kasta. Anya ayat ibagbagam. Jay text ko ken ka. Saan mo pa'y anareplyan? Saan ka nag-reply? Ay na, Jesus, nalipatak siguro nga instead, Kita ang manday tarason mo. Nagatidog jay text ko ken ka. Talaga hamat nga tidog. Inururay ko ti reply mo. Ngam awan. When ngam inawagan nak mo titay. Ngam inedap mo di cellphone mo. Kat hello ak ay hello. Bakit? Mabalin ka di apagin na naanak mo. Uray itaman laeng asa anak kumamat nga armalayten. Pagulimak man ti aglawlaw ko. Kaya't ko tinaulimak nga aglawlaw bakit? Naulimak gayam ti kayat mo. Nasakit ti ulok amang dengdengagkan ka. May salaang matiturong ti bagbagam. Nga adda babaik. Kat talaga mat nga da babae. Adda ka chat mo a babae. Adda ka inawag mo a babae. Kan adda ka ginginod night mo a babae. Ay na. Kaano ak nga taya amadan iti naulimak nga aglawlaw. Kaya't kumot apaginanaan tilapayag ko. Aray, di kamanlangan iti sumango ka ni ma'am. Ne, apaya siya ti ibaon mo. Kitno si kati ay ayaban na. Kaya't nakakano akasarita. Amumit anaungat day ta amadam tayo. Ay, amok anaglaing asumao. Si kalaangan ti sumango kan ko na pare. Tani, agsaksakit ti ulok ni misis ko. Akasla armalay tingiwat na. Ay, sapay ko saan nakasermonan ni madam? Ingkan, ad-ada sermonan na ka. No saan ka nga agpakita kan ko na adagos. Good morning, madam. Adda akong dito isang wana. Apay, panagkunam, saan ka nakita? Ay, mulmulagatan na mulat ta kami na. Ay, agulimag ka. Di ka laurayan ni agsawak. Madam, nalpas nga minan ti duty. Amok akayat mong di agawin. Asino kada kayo kini Fidel ti akin kayat nga overtime? Kuha, madam. Double pay, saan yung akayat? Apay, madam, di yun laka din manayunan. Triple payment ako, ma. Sige. Aramidag a triple pay. No dayta ti kayat yo. Ibagam kini Fidel tag overtime. Uwan, madam. Ne, pare. Uray ka lang nagkalinduusan ang nakisarita kini madama. Anya ayatin baganakan ka. Overtime ta ka no, pare. Triple pay pay. Uy, mayat day ta. Kaya't, ma'am, saan nakangaungtan ni Mrs. Ma'am? Ay, makangagak manan Ado manan sermon nan. Anyong, sayang mat day ta pare. Triple pay pay. Kahit, anyang araw. Overtime ta ka raw, pare. Ay uwi na. Sige, makamuditan pare. Tiamok nga overtime, ma'am. Saan ang trabaho? Anya babae manan nga ibagbagam. Talaga, ma'am! Ado ti babaem! Iso adinak dengdengan! Di mo ikaskaso dagiti bagbagak! Kasano? Kat makauma. Isumit lang nga iso ti pagpabasol mo kanyak. Babae ka babae. Kat awan mo't nga rod. Intunukan nagbabae akat nga rod. Padasam! Padasam ta saan kan nga gaw awid dito balay! Babae ka babae. O di nasaysaya at langan nga agbabae akon. Makauman ti agpalpalawag kan ka.
Isugaya pinag-overtime data. Tada activity da dito opisina tayo, paray. Ha? Anyang activity data? Umay ka no mo dagiti natultulungan ti opisina. Tapno adamot ka no ti get together da. Kasta kayam. Di maya makita, nga do ti nakabiti na balbalon. Huwag nga rod pare. Kane, adda pa'y dekorasyon ni Jay Stage. Huwag nga raw. Ngam paray, yung ka man asid ganda di alakay. Anya nga ti masapol na. Natulungan na nga tayo Jay ti opisina tayo? Kasano nga ta natulungan ti opisina da ita kinalakay na? Kasmatla ermitan yun ti kinalakay na pare. Ama, saan pa'y anang rugi ti programa? Nasa pa kaya unay. Ay, adda magakman ama. Apay, adda ka din na itulong ti opisina me, ama. Aywan, takal din na itulong na ito yung opisina, iti marriage life ko. Ha? Marriage life yo? Dayta akinala kayo? Naglugo kan. Kaya't mo, tay baot ko kan na ito yung baston ko. Ay, iko ama. Siyak ti security guard dito eh. Apay, di mo aya makita to uniform ko. Amok, ang no kasta aluk-lukod na. Bautan ka iti na ito yung baston ko. Iko tata, ay dinasayaat. Agtugaw kayo lahat na dito pag-urayan nyo. Taamangan numatamdama. Mangrugin ti programa. Amok, anang iwat ka na ugat ni Mrs. Mao. Amuyo? Ne. Kasano nga amuyo, tata? Isa ti problema may ti kasla armalait ang iwat ni Mrs. Mao. Ne. Naglaing kayo matan, ama? Ma'am, no siya gapoy ti na ito yung kinalakay ka. Makita klaang tilang at ti tao. Hamukaw ti parikot na. Iso akastaw, dumngag ka. Kastoy ti aramidam. Anya ti aramidag, ama. Agdangag ka, adalaing. Paray, umay kantag duty tan. Agure ka pare. Adda importante a pagsalitaan mi kini ama. Nawatap timbagakan ka. Sir. Naawatak ama. Amu kung ti aramidag kini misis ko. Amaw, kastamat ni misis ko ide. Agam, nagbalbalew. Ay na, sapay la ko matagbaliw mo ni misis ko ama. Diyak kaya't alumakay kan bumakit kami nga ung-ungtan naklatan. Ay, mabalidak ka din. Nga, umasidag ijay stage, sir. Ay, wala, ama, mabalin. Ay, kumansunak to ka nito madamdama. Ay, kasta aya. Ay, kabaalan nyo pa ilaang matgayam di kumansyawn. Ay, at iwan ka pa ilaang mata, no kinansyunan laang ti pagsasaritaan, sir. Maray pite, itay nga gunoon ita cellphone mo. Addan sa text mo. Ni man misis ko, damdamagan na no apay asa anak pa ilaang nga agawid. Kat amo na nag-overtime ta. Kitway, apay damdamagan na. Wen nga road, nagulit kami. Mala, bayamon pare, ta-reply akon. Nay, kita niya kayo timbagam. Laiti man ni. Kita ma. Ay, nagatidugan yung text ni misis mo, paray. Wen ngam nagpaspasak mo't nag-reply. Ha? Kanda ito'y tin-reply ko na eh. Niya kayo dito, paray. Thumbs up. Ha? May sa thumbs up tin-reply ko pare. Ay, addan ang agungot ni misis mo king ka, paray. Ay get thumbs up to manan ati reply ko. Sino nga mo tinang isuro king ka iti dito, paray? Ha? Daya man eh. Jay ermitan nyo a bisita tayo. Kahit iso ti insuro na king ka dito. Wen pare, naglaing dayay alakay kay.
sao ditoy. Ngamsi ka, perperengen nakmetlatan. Nalpas ka na nagsao bakit? Anya? Tano nalpas ka na nagsao, agi na naakmatay. Tanaman nugak met ang nagtrabaho. Agaso matamano nga oras kami ang nag-overtime. Ado pa'y ti kayat ko adamagan kan ka. Apay atams apla ang ti-reply mo ijay saludsod ko kan ka. Bakit? Anya ngay ko mati-reply ko. Kat naibusan ako ni tisungbat. Fidel, ah? Iso nga ita, thumbs up tisungbat ko kan ka. No di ka pailaan sumardeng asao. Anya ti kunam. Diakunay na nga. Iso nga ulitam. Ay, tulang ka talagang nanang. Kahit papanan na nga eh. Bakit ak gaya maun? Kunak adinak san ay ayatin nila kay ko. Kasano adi maumakan ka nila kay mo. Kat nakaungungat ka. Ninanang mo. Sao ka, sao. Di mo pa'y amuti manglay ilaw kin nila kay mo. Kitaan nyo day ti reply na itinagatidog a mensahe, nanang. Ay, basam laangan. Tadyak mabasa. Agasam ti reply na iti mensahe. Ha, laang. Anya day ta, ha. Katawa, nanang. Katawa day ta, ha. Ay, kat naragsak ano kasta. Naragsak no ti reply na kat, ha. Ay, katuan na. Si kamot nga main, kaslar malay detang iwat mo. Nanya kalakit din amisis. Sana naragsak ti kasta. Balbaliw ka man nga minaw na nakaw. No agunget akon, saanen ngagtagtagari. Sana damagan no nalpas akon anagunget. Kas jay laangan tar aramiden na nanang. Nagniwat ka mga main. Padasam tagbalbalay wanakaw. Agbalin ka na isam, kung saan anak ang iyong iwan. Sinurot mo malaang kay balakat ko kan ka. Uwan ama, mayat, effective. Kunakmat kan ka. Iso nga ita, di na kun unay sersermunan ni misis ko. Amang ano nabanugan. Ay, katuan no sao. Payam lang. Mauman tulata. Ama, anniversary mo ita kahit. Sorpresa man. Dayta ti kamayatan nga aramidam. Kuna na siguro, nalipatak di wedding anniversary me. Ay saan? Apay ko maamalipatak kat labs na labs ko ni misis ko. Uray no kasjay na laan. Bakit? Happy anniversary. I love you. Uray ak na makasangit ka dagita sa apong ngayaw awat mo lakay. Nalabaga ko maarosas tiyawat ko kan ka. Angam, sabong ti karabasa laangan. Tadengdengam bakit? Agyaman na kalakay. Kunak no din ako naiayatan. Sus, mabalin ka di met amalipatak ti anniversary ta bakit? Pasensya kan alakay. No puro ungat impakpakita kan imparpariknakin ka. Imbes ko maapuro ayat. Bakit? Tinapatag kat saanan akasla armalay day tangiwat mo. Natanang kaitan nga agsao. Kan? Saan kan anaungat? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.